Salam aleikum. Tuáñra beggín gom asó? Añí yó gom así, alhamdulillah. Dehón no bái, añárar hálot ki guzarer. Duniyar uore maa óiye mori giyói. Baf bái endilla alok ói giyói, gór duar báñgiyóre Mokkar mazé bái. Ekkán zindigi accíl ó bái, baruwá fua accíl. Zindigi zette ó bái, goríyóre ó bái cánti no fai. 25 bosór zindigi goijjé ó bái, cánti no fai, baruwá fuain accíl. Buijjó né? Walla fuain zette ham oinno óiye, walla beçiye ki báiffe hone hobo, ki dilot ainne hone hobo, har solla doijje hone hobo. Walla alok ói giyói, sarahatan. Fuain no loi giyói beggín, fuain do zette hamani faibar okto óiye bái. 50 bosór, 52, 51 umor óiye bái. Beçiye alok ói giyói. Ó bái, endilla duk gorí gorí, endilla gorom mazé ó bái, cámara ham gorí gorí. Ó bái, beçi, ibar, beçi fuain gura táite loti, biyai loti, ó bái. Hábaile ó bái, baruwá fuain. Dhuáñ dhuáñ goijjé, 25 bosór umor óiye, zerfa horot di. Ó bái, zerfa ettó horaf, baf maa loi zí loi, solla gorí. Ó bái, mor zindigittú, mor fuainnittú more alok gorí félaiye. Mor zerfa ek lombor cóitan. Duniyar uore. Zerfaindottú baf malla than, baf hollot beci than hoddé no na. Zerfain ó bái ze ó dibo, ó di, no dibo, ahéri cóitan. Ahéri jahil óiye. Fali óre, óiloti duniyar uore fali. Ó bái cánti no fai. Walla cánti no fai. Allaré goba hoddé, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Goba no fai. Ó bái, 1 bosór, 1.5 bosór ói giyói. Tará hoçé añí hoi no fari, añí hoçé tará hoi no fari. Tarár lombor beggín házir gorí dibilli. Ó bái gicái, ó dod Allai añáre. Hodún duan se 33 duan fon loi eriya. Inot ham gorí, ó bái mehénot gorí. Okto loi ere duwa bát hái solidde, alhamdulillah. Allai soladde, alhamdulillah. Allar hañsé át tuli lak lak cúkuriya gorí. Lekin, walla, hácoror moidanot hoddó ruye hañdi hañdi, diliyana hañdi hañdi, jahannamot loi zaibo fuain inore. Diliyana hañdedde, hañdi hañdi ore jahannamot loi zaibo. Ki hálot sóna bái? Fuçe cuçe, dule cuçe. Bái, duk gorí gorí, bái, cámara ham gorí gorí, fuain inore fuzzin dore há bái. Aijja maar gana gadde, maar ikka ói giyé, maa bole jonnotor doroza. Lekin uán no zane, baf jonnotor sabi diyan no zane. Zindigi bór jahannamot zolibo de, e fuain in, e bafore torpa de fuain in, maare torpa de fuain in, lekin maye ze sahara diye hoiyóre, fuaindore bái bottita diyóre fuain ikka gorí fille, maare ikka gorí fille, hándane bottita diyóre, beçi fuain ikka gorí fille, Allaye tarare hámica oinor zolabo de, oinor zolibo de. Lekin ar hodin cababore hoitte, tuáñra ín no goijjó, bafore honodin giya no goijjó. Ajkalor fuainde hoó de, maa bole jonnot, baf bole kessú no. Baf jonnotor sabi diya hoi no fare. Eddin ne eddin fuain in añár hañsé aá foribo, Allaye anibo. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Fuain ine hoódde, fuain inor maye hoódde, íba hoódde añár baf no añáre zonom no de. Maye hoór íba tor fuain no. Íba zonom hoódde, hono hoi fare né? Hoi no fare. Te hoódde ki hoódde, fuainde bafor zonom no buli. Tui har zonom óibo de re, tolla maar ekka fuainde sáñt der deri. Yalla khair, Allaye ar tuáñra dua goriba. Hámica Allah, añí tuáñralla dua gorim, tuáñra añálla dua goriba. Jamahirore hoitte. Wallahi sarahatan, ki hálot sai añárar. Endilla gori ere duk goijjí de, óbe hoccaloti adá umor fura félaiyi. Adá hoyat giyói. Yar ar adá hoyat asé din, ó bái, torpai torpai re, hái felle, hái loi felle, loi felle, alhamdulillah, Allar hañsé cúkuriya gorí. Rabbil Kaaba fuain, he fuain, jahannamot zolibo, jahannamor oinot zolibo. Ó bái, duk gorí de, fojor azan diyé de, duk gorí de, dukkor hamot aijja cámara hamot sol, en hálot. Allah, salam alaikum, zaigói. Bas dua goríyo.